Le soir, quand la chaleur retombait enfin, Maria s'asseyait devant la maison, pieds nus dans la poussière tiède. Elle regardait la route comme si un avenir pouvait y apparaître. Blanc rentrait tard, le dos cassé par les heures debout, les poches presque vides, mais le cœur encore solide. Maria avait étudié pour sortir sa famille de la précarité. Elle y croyait. Elle y avait cru si fort que chaque refus ressemblait à une trahison. Un jour, on lui dit sans détour « Sans relation, tu n'iras nulle part ». Elle ne répondit pas. Mais le soir, dans les bras de Blanc, elle pleura longtemps. Pas de larmes bruyantes, des larmes silencieuses, celles qui brûlent. Blanc, lui, avalait ses humiliations. Dans les bureaux climatisés où il montait la garde, on ne l'appelait jamais par son nom. « Hé, le gardien !» Un jour, on le frappa parce qu'il avait refusé un passe-droit. Il rentra avec une lèvre fendue. Maria voulut crier. Blanc dit seulement « Si je cède, que vais-je te laisser comme exemple ?» La famille pressait. « Maria, le temps passe. Blanc, un homme doit réussir. » Il se sentait petit face à un système immense. Parfois, Maria regrettait même d'avoir étudié. Parfois, Blanc se sentait inutile. Il se disputait, puis se taisait, puis se retrouvait dans ce silence partagé. Un soir de panne d'électricité, éclairé par une bougie, Maria murmura « Et si on avait tort de rester honnête ?» Blanc ferma les yeux longtemps, puis répondit « Peut-être, mais si on perd ça, on perd tout. » Maria commença à écrire, des mots simples, vrais, des mots de colère et de dignité. Elle parla des femmes qu'on fait attendre, qu'on fait taire. Blanc l'écoutait lire à voix haute, parfois la voix cassée. Quand Maria parla un jour à la radio communautaire, ses mains tremblaient. Elle pensa à sa mère, à ses cahiers usés, à ses rêves d'enfant. À Blanc, debout derrière la vitre, discret mais présent. Il n'avait pas gagné, pas encore. Mais dans la poussière du quartier, on murmurait leurs mots. Et Maria comprit que même si la terre salit les pieds, elle garde la trace de ceux qui marchent debout.